We've been talking about how the whole creation is waiting for the glorious liberty of the sons of God. Hemos estado compartiendo acerca de cómo es que toda la creación espera y añora la gloriosa libertad y manifestación de los hijos de Dios. I am an artist and I am a creator. Yo, por ejemplo, soy un artista y soy una creadora. And I care for everything I have created. Y realmente le doy mucha importancia a todo lo que he creado. God not only cares about people. A Dios, ojo, no solo le importa las personas. He took a tremendous, how can I say, not time because God doesn't have time. Él se llevó, pero no puedo decir tiempo porque Dios no vive en el tiempo, ¿verdad? But eternity time or whatever. Pero Él se llevó un lapso de eternidad, por decir, In creating a mosquito. para poder crear un mosquito, To create a little herb in the field. para crear una pequeña hierba en el campo. Everything that God created carries His glory. Todo lo que Dios ha creado lleva su gloria en ello. And because of the sin consciousness in the world, Sin embargo, dado a la conciencia pecaminosa que existe en el mundo, creation became purposeless. la creación llegó a perder su propósito. But the Lord says, go and preach to all creation. Pero el Señor nos ha indicado que tenemos que ir y predicarle a toda la creación. Nothing is more horrendous in the eyes of God than to think that God is going to burn His whole creation. Y no hay nada más horripilante en los ojos de Dios que el que creamos que Dios va a quemar, a consumir en fuego toda su creación. God loves His creation. ¿Cuántos saben que Dios ama su creación? And in order to save His creation, He doesn't need to burn it. Y para poder salvarla, no significa que tenga que quemarla. In order for you to be saved, He didn't have to burn you. O sea, para salvarte no te tuvo que quemar tampoco, ¿verdad? The whole earth is filled with the glory of God. Toda la tierra está llena de la gloria de Dios. But the earth is longing for the sons of God to breathe His glory back into creation. Pero la tierra añora que los hijos de Dios puedan respirar de nuevo su gloria en la creación. To give purpose to all creation. Que le dé propósito a toda la creación. Amen. Amén. And then after the Lord speaks about this purpose of creation, He's going to speak something very powerful about us. Y una vez que el Señor nos habla acerca del propósito de la creación, además nos comparte algo sumamente poderoso acerca de nosotros. And in Romans 8:29 it says, "For whom He foreknew, He also predestined to be conformed to the image of His Son." Noten lo que nos dice en Romanos 8:29. A los que antes conoció, también los predestinó para que fueran hechos conformes a la imagen de su Hijo. That He might be the firstborn among many brethren. Para que Él sea el primogénito entre muchos hermanos. The image of God that God predestined us to be. La imagen de Dios que Él predestinó que nosotros, a lo que nosotros fuéramos hechos, has to do with a perfect brother in heaven, which is Christ. tiene que ver con un hermano perfecto, inmaculado en el cielo, que se llama Jesucristo. If one concept is completely destroyed in the church, is brotherhood. Y si hay un concepto totalmente destruido en la iglesia, es el concepto de la verdadera hermandad. We call each other, say, hey brother, hey sister. Siempre nos decimos así, ligeramente, ay hermano, hermana. But brotherhood is a frequency. Pero ojo, la genuina hermandad es una frecuencia. It's something that links you to the nature of Christ in somebody else. Es algo que te vincula a la naturaleza de Cristo en alguien más. The Lord became in His flesh
in the likeness of every suffering we went through. El Señor tomó la forma de carne, asemejándose a toda índole de sufrimiento y dolor que nosotros podríamos padecer, In order to be our brother. para poder convertirse en un verdadero hermano nuestro. He carried our burdens. He carried our sufferings. Él llevó nuestras cargas, Él llevó nuestro sufrimiento. So the likeness of God has to do with being in the likeness of a brother. Así que la semejanza de Dios tiene que ver a ser con la misma semejanza de un hermano. Everything in creation operates in unity. Todo en la creación opera a base de la unidad. Everything in the whole ecosystem works in a perfect harmony of brotherhood. Todo en el ecosistema perfecto trabaja a base de una armonía perfecta. I mean, the insects just moving minerals or whatever they move into the trees, and the trees to the animals. Los insectos trabajando con los minerales, moviéndose, deshaciendo y yendo, y de los árboles también para las criaturas del campo. Everything operates in a perfect unison Todo opera en una unidad perfecta, because God is one. porque Dios es uno. One is not a number. Y uno no es un número. Oneness is the nature of the Father. La unicidad es la naturaleza del Padre. Oneness is what brought together all things into Christ. La unicidad es aquello que trajo y juntó todo en Cristo. When the Lord says, like Anna was preaching, be one as me and my Father are one. Cuando el Señor nos dice, tal y como nos compartía Ana Ducero, acerca de que debemos de ser uno, así como Jesucristo dijo que el Padre y Él uno eran. Amen. As we enter the oneness of the Christ, Conforme entramos a la unicidad del Cristo, to be consumed in that oneness. para ser consumido en esa unicidad. I grew up in Mexico. Yo me crié en la nación de México. And in Mexico, we are cuates. Y en México somos buddies. The, cuates, there is a phenomena in Mexico that is very powerful. Hay un fenómeno allá en México sumamente poderoso. That the greatest people that study population are looking into Mexico. Que algunos de los académicos y estudiosos que escudriñan la población están viendo de cerca a México. And when there is a problem in Mexico, Y de hecho que cuando hay un problema en México, the whole population leaves everything to help one another. toda la población abandona todo para apoyar esa situación. Like I lived in the earthquake of 85, Por ejemplo, yo estuve ahí para el terremoto del 85, where 300,000 people lost their lives. donde hubieron 300,000 personas que perdieron sus vidas, More than 7,000 buildings collapsed. más de 7,000 edificios y estructuras que colapsaron. I almost lost my life there too. De hecho que incluso casi pierdo la vida en esa instancia también. And the reaction of the people was so loving to one another. Y la reacción de toda la población fue una de sumo amor unos con otros. The government didn't have a way to solve the problem in Mexico. Era imposible que el gobierno lograra solucionar los problemas que estaban pasando en esa nación. But it was the people Pero fue el mismo pueblo that brought the city back together. que logró levantar a la ciudad de nuevo. When I came to the United States, Y recuerdo que al venir a los Estados Unidos, the one thing that shocked me is how people are so individualists. algo que realmente me choqueó y sorprendió es el nivel de individualismo que suele morar aquí entre las personas. The self-sufficiency. O sea, el espíritu de autosuficiencia. I don't need anybody else. Yo no necesito de nadie más. And I cried so much when I saw this nation in that nature. Y realmente me partió el corazón y lloré por tiempos extensos al ver esa naturaleza en esta nación. And that spirit was carried wherever the gospel
went through the nations of the world. Y ese espíritu fue llevado a todo rincón en que fue llevado el evangelio a las naciones. And we live a church completely separated. Y vivimos en una iglesia que está totalmente separada. One single church is separated among their own members. O sea, en una misma iglesia hayamos separaciones entre sus propios miembros. Brotherhood exists as far as I can get something from you. La hermandad existe hasta donde pueda sacarle provecho a algo que me puedas hacer. If I can agree that you honor my beliefs. Y si estamos de acuerdo que vas a honrar mis creencias. And if not, I have the right to stab you. Y si no, tengo el derecho para apuñalarte. And this is all over the continent and wherever this false gospel has been preached. Y esto está esparcido en todo el continente y en todo lugar donde este falso evangelio haya sido compartido. A gospel of I am of Paul and I am of Apollos. El evangelio famoso de que yo soy de Pablo y yo soy de Apolos. I am of this denomination, I am from this other. Yo soy de esta denominación y yo soy de este otro despacho. I am the biggest church, you are nobody. Yo tengo la iglesia más grande y tú no eres nada en comparación. That is a false gospel. Ese es un falso evangelio. Wherever the love of God is not the foundation of the church, Donde quiera que el amor de Dios no sea el fundamento de la iglesia, the voice of the church becomes a clinging symbol. la voz de la iglesia se convierte en un símbolo que resuena. The foundation of the church of Jesus Christ is the true love of the Father. El fundamento de la verdadera iglesia del Señor Jesucristo es el amor verdadero y genuino que sale del Padre. Love is not being sympathetic to one another. El amor no es ser simpatético uno con el otro, It's really understanding the nature of that oneness of the Father. sino que consiste de entender la verdadera naturaleza de la unicidad que tenemos en el Padre. The love that left everything in heaven. El amor que dejó todo en el cielo. The love that longs for a lost world. El amor que añora a un mundo perdido. Not to bring them inside of a temple No para traerlos dentro de un templo and to make them slaves of a Babylonian system y hacerlos esclavos de un sistema babilónico under the man's control. bajo el control de nuevo de un hombre. That's not the gospel of Jesus Christ. Ese no es el evangelio del Señor Jesucristo. The gospel of Jesus Christ is allowing the Holy Spirit to build in us the nature of God. El evangelio del Señor Jesucristo es darle lugar al Espíritu Santo que forme y edifique la naturaleza de Dios en nosotros. It's the very nature of the Christ that gave his life for your life. La misma naturaleza del Cristo que dio su vida plena para restaurar la tuya plenamente. And we cannot love unless we know the Father. Y jamás te será posible amar a menos que conozcamos realmente al Padre. The incredible love he has for us. El amor indescriptible que Él tiene por nosotros. How he created the first couple. ¿Cómo fue que Él creó la primer pareja? He created a family for himself. Él se creó una familia para Él mismo. He is a father. Él es un padre. He's not a God in a throne of righteousness and judgment. Él no es un Dios sentado en un trono de justicia y de juicio. He is a father Él es un padre that created a family for himself. que creó una familia para sí mismo. When man fell, Cuando el hombre cayó, in one split of a second, en un segundo, his whole family was ripped off the heart of the Father. todo su núcleo familiar fue arrancado y arrastrado del corazón del Padre. I lived in my own life that my children were taken away from me. Yo mismo experimenté en carne propia el que mis hijos me fueran quitados. There is not greater pain Y no hay mayor dolor, ojo, than to lose a son. que el perder a un hijo. When a child is taken away from you, Cuando un niño te es arrebatado,
The whole heaven kept silence. Todo el cielo se quedó en silencio. There was a holy silence in all heaven. Hubo un silencio santo en todo el cielo completo. Because the father's heart was ripped off of his family. Porque el corazón del padre, de ese corazón le arrancaron su núcleo familiar. There's no comfort for that. ¿Cuántos saben que no hay consuelo para ello? And out of that deep hole of pain, Y producto de ese vacío enorme de dolor, Jesus came out, Jesucristo salió, the Son, el Hijo, to give his life, para dar su vida, to bring the family of God back to the Father. para restaurarle la familia de Dios de vuelta al The Padre. gospel is not a religion in a temple. El evangelio no es una religión en un templo, It's going back to the Father. es regresar de vuelta al Padre. Is understanding the bondage of the blood of Christ that join us together. Es entender esa vinculación de la sangre de Cristo que nos une. For your pain become my pain. Donde tu dolor se vuelve en mi dolor. For your need becomes my need. Donde tu necesidad se vuelve en mi necesidad. Where something inside of me is bigger than everything that I am as an individual. Donde algo que llevo dentro de mí se vuelve algo mucho más grande, una magnitud más amplia de todo lo que soy como individuo. To allow the image of Christ to be formed in me. El permitir que la imagen misma de Cristo se forme en mí. The only one that can bring brotherhood together. El único que realmente puede vincular la genuina hermandad. Without brotherhood and the oneness of God, we are useless. Sin la hermandad y la unicidad de Cristo no somos nada, somos inútiles. The Lord can answer your little prayers for yourself. Sí, el Señor te puede responder tus peticioncitas para ti mismo. But the whole world is sinking in darkness. Pero todo el resto del mundo se hunde en tinieblas. For we are fighting for our own egos and necessities. Mientras que seguimos peleando y luchando por nuestros propios egos y necesidades. There is a gospel that is coming out of heaven, the eternal gospel of Christ. Hay un evangelio que sale del cielo y es el evangelio eterno de Cristo. The one that brings back the brothers back to the Father. Aquel que restaura a los hermanos a la hermandad de vuelta al Padre. The one that opens our eyes to see one another in the nature of the Christ. Aquel que nos abre los ojos para vernos unos a otros en la misma naturaleza de Cristo. Creation does not respond to individuality. La creación jamás te responde al individualismo. The whole creation has a language. Toda la creación posee un lenguaje. It's the language of love. Y es el lenguaje del amor. It's the language of unity. Dije que es el lenguaje de la unidad. It's a language of helping one another. Es el lenguaje de ayudarnos mutuamente. Some of you have suffered De hecho, que algunos de ustedes han sufrido what I'm talking about. justo esto que les estoy describiendo. Perhaps you have lost a child. Tal vez perdiste a un hijo amado. Perhaps your children have been taken away from you. Tal vez a tus hijos te han sido arrebatados. And this is the Father, Pero ese es el Padre, the saying Son, el mismo Hijo, that is saying, Son, que está diciendo, hijo, I am joining you and pulling you into my own heart. yo me uno a ti y te jalo a mi propio corazón. I want to build in you a love that you have never even imagined. Quiero construir y formar en ti un amor que ni siquiera has imaginado ni concebido. Because when you go through that pain, Porque cuando uno atraviesa ese dolor en carne propia, you will no longer see humanity the same way. ya no volverás a ver a la humanidad de igual manera. When the Lord allow you to touch the very walls of His heart, Que el Señor te permita tocar los mismos muros de su corazón, where He was ripped off His family, donde le arrancaron su familia propia.
you will give your life Y entonces vas a estar dispuesto a dar tu vida to bring back every person back to the Father. para restaurar a toda persona sin falta ni excepción de vuelta al Padre. It is a glorious pain. Es un dolor glorioso. It's a glorious pain Es un dolor glorioso that builds the Christ inside of you, que afecta al Cristo dentro de ti, so the very Christ can come out para que ese Cristo pueda salir and shape you y forjarte in the image of the first brother. a la imagen del primer hermano. Nothing is more horrible in a family, that brothers fighting against one another, not speaking to one another. No hay nada más horrendo en ningún núcleo familiar, una familia, que hermanos que se la pasan peleando y nunca se llevan unos con otros. This is what the Father is suffering. Esto es lo que el Padre está sufriendo ahorita. This is what the Father is suffering. No me estás oyendo, eso es lo que el Padre siente ahorita. The heart of the Father cannot stand separation. El corazón del Padre ya no soporta más tanta separación. Am I talking to someone here? ¿Habrá alguien que me esté dando a entender en Am este I lugar? talking to someone here? ¿Habrá alguien que se identifique con esto? Enough of religion. Ya no más religión. Enough of a nonsense gospel. Ya suficiente un evangelio sin sentido. The world needs the reality of Christ. El mundo espera la realidad de Cristo. The world needs to see the Father. Dije que el mundo necesita ver al Padre. Holy, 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 holy. Santo. Holy is the love that came out of the Father. Santo es el amor que salió del Padre. For this light tribulation that you may going through, Porque esta leve tribulación que tal vez estés pasando hoy en día builds in you a weight of glory. construya en ti un peso de gloria. Not to see the natural things as they are, No para ver las cosas naturales como son, but to see the unseen. sino que para ver lo invisible. What is the Lord building inside of you? ¿Qué es lo que el Señor edifica y forma dentro de ti hoy? Holy, Santo. holy, Dije santo. holy. Dije santo. Holy. Dije santo. He predestined you Él mismo te predestinó to be in the image of the Son, para ser a la imagen de un hijo, del Hijo. del hijo. That feeling the pain of the Father, Pero sintiendo el dolor del Padre, said, I will go, Jesús dijo, yo iré, but you will have to suffer the cross, my son. pero hijo mío, vas a tener que padecer la cruz. I will go Está bien, Padre, yo iré, because they are your sons, porque ellos también son tus hijos, Padre. and you cannot suffer any longer in Y ya this no puedes separation. seguir sufriendo por toda la eternidad la pérdida que pasaste. I will go. Yo iré, le dice. I will go. Yo iré, Padre. I will go. Yo iré. I had a very deep encounter with Christ. Tuve un encuentro muy profundo con Cristo. It's very strange to try to bring a theology on this. Incluso es muy extraño tratar de aplicarle la teología a ello. But the Lord allowed me to be translated in time. Señor me permitió trasladarme en el tiempo. And it was like if John the Apostle and myself, we were one. Y es semejante a como que si el apóstol Juan y mi persona fuéramos uno solo. And I was like inside of John. Y es como que si yo estuviera dentro del apóstol Juan. I cannot imagine, I cannot explain this. No se los puedo explicar, no lo puedo ni siquiera imaginar. And I was at the moment when the Lord was being crucified. Y estuve en ese momento, instancia, cuando Jesucristo estaba siendo crucificado. He was everything for me. Él lo era todo para mí. He was my beloved. Él es mi amado. Every breath I gave as John, Todo aliento que yo di como Juan,
It was to love him. Era para amarle. All the others were hiding somewhere else. Todos los demás se ocultaban en otros lugares. But I will not leave my beloved Pero alone yo jamás dejaré a mi amado a solas in the time of his suffering. en su tiempo de padecimiento. And then he died. Y entonces muere. There was a huge commotion. Hubo suma conmoción. There was an earthquake. Hubo un terremoto. Everybody was confused. Todo mundo en confusión. The clouds covered up, thunders everywhere. Las nubes cubrieron el mundo, relámpagos y truenos en todo lugar. And only 6 of us remained Y solo 6 permanecimos to bring him down. para poder bajarlo de esa cruz. And I went up. Yo vi, I went up yo to the subí cross to pull the nails out. para remover los clavos que tenía en sus manos. Of his feet. Los clavos que tenía en los pies. Among Joseph and myself, we bring him down. We brought him down. Y junto con José lo bajamos de esa cruz. Everything in my body still remember Todo en mi cuerpo aún lo recuerda. the warmth of his wounds, El calor de sus heridas. by his stripes, Y sus llagas. by his stripes. Por sus llagas We were healed. fuimos sanos. In that experience, Esa experiencia it was like I entered the heart of the Father. es literalmente como que se hubiera entrado al mismo corazón del Padre. Thank you. And I could see the pain Y pude ver el dolor of the sin of men del pecado de la humanidad, choosing over and over and over the tree of life, the eligiendo tree of vez, good and evil. eligiendo vez tras vez tras vez y de nuevo el árbol del bien y del mal, The system of the world. el sistema del mundo. Like he was a despiseful, we turn away our faces from him. Y nosotros, menospreciándole, volteamos nuestra mirada de él. Once and again. Vez tras vez tras vez. But out of his wounds, Pero producto de esas heridas, out of the wounds, de esas llagas, there was not like smelly pus. no hubo pus apestosa que saliera Like our wounds. como nuestras heridas, It was grace and love. sino que solo salió gracia y amor de ellas. A sweet perfume of his love. El dulce perfume de su amor. And I entered the deepest part of his heart. Y recuerdo entrar a la parte más profunda de su corazón. And there was these horrendous wounds. Y habían unas heridas espantosas. And I was crying. Y yo no dejaba de llorar. I even stretched my hand to touch one of them. Y incluso extendí mi mano para tocar una de esas heridas. I almost got electrocuted. Casi fui electrocutada. The pain that came out of that. El dolor que emanó de ello. The pain was electrifying El my whole dolor body. fue electrificante en todo mi cuerpo. I was in horror. Estaba horrorizada. What is this? What is these wounds? Where are these wounds? ¿Qué son estas heridas? ¿Qué son estas llagas? The Holy Spirit says these are the wounds of separation. El Espíritu Santo me dice, estas son las heridas de la separación. These are the wounds of adultery. Estas son las heridas del adulterio.
This is the wounds of brother hating the brother. Estas son las heridas de un hermano que no se soporta a otro. Stabbing one another. Apuñalándose con excusas y justificaciones. The deepest, most sensitive part of the heart of the Father. La parte más sensible y profunda del corazón del Padre. The church, as you know it, is about to be destroyed. La iglesia, como la conocen, está al borde de ser destruida, The words of Jesus are eternal. porque las palabras de Jesucristo son eternas. A house that is divided will not prevail. Una casa dividida jamás prevalecerá. Dije, una casa dividida jamás prevalecerá. The Father is here. ¿Cuántos saben que el Padre está aquí? The Father is here. Dije que el Padre está aquí. The Father is here. El Padre está aquí. El Padre está aquí. When I was there in his heart, Y recuerdo que cuando estuve ahí en su corazón, I saw like a vision within the vision. vi lo que era como una visión dentro de la misma visión. And there were two brothers fighting with one another. Con dos hermanos peleándose uno con otro. And they left one another. Y se dejaron uno al otro. And out of the Father's heart, Y producto del corazón del Padre, he reached out. Él se extendió I said, don't go. y les dijo, no se vayan. Come back to me. Regresen a mí. Come back to me. Regresa a mí. There was no resentment. No había resentimiento, There was no judgment. ni juicio alguno. It was just come back to me. Era solo un regresar a mí. I am your Father, Soy tu Padre amado and you are my son. y ustedes son mis hijos. I need you back. Los necesito de vuelta. I need you hugging you. Los necesito abrazados de nuevo aquí. I want you close to me so I can give you everything I purposed for you before the foundation of the world. Los quiero cerca de mí para poderles conceder todo lo que preparé para ustedes desde antes de la fundación del mundo. We were predestined to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many. Fuimos predestinados para ser formados conforme a la imagen de su Hijo, para ser el primogénito entre muchos. Moreover, whom he predestined, these he also called. Whom he called, this he also justified. And whom he justified, this he also glorified. Y a los que predestinó, a estos también llamó. Y a los que llamó, a estos también justificó. Y a los que justificó, a estos también glorificó. When the Father calls your name, cuando el Padre llame tu nombre, no llama tu nombre, cuando el Padre llama tu nombre, you start existing. es que empiezas a existir. Out of his heart, he called your name. Y producto de su corazón, Él llama tu nombre. And little by little, circumstance by circumstance, Y de poco en poco, de circunstancia en circunstancia, like a river that is swirling through the mountain looking for the ocean. como un río que da vueltas en toda una montaña buscando el mar abierto. Like the water that finds a hindrance and start tapping and tapping and tapping that hindrance. Como las aguas que se encuentran con un obstáculo y empieza a golpear y a golpear y a golpear contra ese obstáculo.
until the water finally breaks through. hasta que las aguas finalmente penetran. Circumstance after circumstance. Circunstancia tras circunstancia. The love of the Father, the living water of His heart, is been reaching out to you. El amor del Padre, las aguas vivas de su corazón se han estado extendiendo a ti. I will build my church upon this rock. Sobre esta roca edificaré mi iglesia. It's not a church of buildings. Y no está hablando de una iglesia de edificios, It's not a church of denominations. ni tampoco una iglesia de denominaciones. It's a people Se refiere a un pueblo that can join together one with the other. dispuestos a unirse unos con otros. Why? ¿Por qué? Why? ¿Por qué? Because they have touched the love of the Father. Porque han tocado el amor del Padre. And when you touch the love of the Father, Y al tocar el amor del Padre, the greatest force of the universe has penetrated your spirit. la mayor fuerza del universo habrá penetrado tu espíritu. Holy, Santo. holy, Dije santo. holy. Santo. People joining together by the Spirit. Individuos uniendo y vinculándose por el espíritu. Some gathering together in certain places, Algunos reuniéndose en algunos lugares and others just by the Spirit. y otros simplemente por el espíritu. But that longing Pero ese añoro to become in the image of the brother. de ser forjado a la imagen del hermano. The Father is here. El Padre está aquí. The Father is here. Dije que el Padre está aquí. The Father is here. El Padre está aquí. Calling your name. Y te llama por nombre. And there is like an infusion of His love that is coming out of Him. Y hay una especie de infusión de su amor que emana de Él. It's a love that is beyond understanding. Es un amor más allá de todo entendimiento. It's a love that destroys all fear. Es un amor que destruye todo temor. It's a love that is light, Es un amor que es luz, that shines your paths before you. que ilumina tu camino delante de ti. Just feel the Father. Ve al Padre. Just feel the Father. Siente el Padre. Many of you are, I'm seeing you like in a pit of despair. Varios aquí los puedo ver una especie de pozo de desesperación. And I can see the hand of the Father pulling you out. Y puedo ver la mano amorosa del Padre sacándote de Él. You don't belong there. Porque ese no es tu lugar. There are no solutions in the pits of despair. Jamás hallarás soluciones en el pozo de la desesperación. There is darkness there. Tan solo hay tinieblas ahí. Stumbling blocks Piedras de tropiezo to fall over and over. para tropezarte vez tras vez tras vez. Allow the hand of the Father to pull you out of there. Permite que la mano del Padre te saque de ahí ahora. You were called to be the light. Fuiste llamado a ser la luz.
His love is shining upon you. Y su amor resplandece sobre ti hoy. Oh, kiabashoto robabahandara. Oh, robashandara ba. Oh, kiasharabahandara ba. Oh, riabahandara ba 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 ba. Ushitia rabahandara. I said before that the whole creation does not respond to individuality. Les dije anteriormente que toda la creación jamás responde al individualismo. But when creation sees brotherhood, Pero cada vez que la creación se encuentra con una hermandad genuina, that brotherhood is an attractive force like a magnet esa hermandad es una fuerza de atracción como un imán that is going to call solutions from everywhere. que jalará soluciones de todo lugar. All creation was made to help you. Toda la creación fue diseñada para ayudarte. How is creation going to help me? ¿Y de qué manera me va a ayudar la creación entonces? Creation La creación is linked together to the spiritual realm. está vinculada toda junta a la dimensión espiritual. And the Lord moves creation however He wants. Y el Señor mueve la creación a su antojo. Like the word in Revelation Como la misma palabra en el Apocalipsis, that says that the earth helped the woman when the river came against her. que dice que la tierra ayudó a la mujer cuando el río se levantó en contra de ella. In I think it's 2 Samuel, it says there were more that were killed by the forest than by the sword. En 2 Samuel me parece que donde dice que más fueron matados o acabados por el bosque que incluso que por fuerza. Creation is full of strategies. La creación está repleta de estrategias, ustedes. And you don't know how it works in the invisible realm. Y rara vez sabemos cómo es que ella funciona en la dimensión invisible. But we're going to gather here and just be in the realm of the Spirit. Pero vamos a juntarnos aquí en la dimensión del Espíritu And we want to activate something in you. y queremos activar algo en ti. Remember when Elijah was going to be taken off and he was walking with Elisha? ¿Cuándo se acuerdan cuando Elías estaba a punto de ser removido e iba acompañando a Eliseo? And he says, if you can see the way I'm taken up, you will receive the double anointing. Y le dice, si tú me ves cuando yo sea arrebatado, podrás entonces recibir la doble unción. Amen. Amén. So Elijah was like, how am I going to see how he's taken up? Así que Elías estaba así todo preocupado. ¿Cómo voy a lograr ver cuando él sea arrebatado? He was close to a major prophet. Porque iba muy de cerca a un profeta mayor. And as they were walking together, Y conforme caminaban juntos, what was in Elijah lo que estaba en Elías was being poured over Elisha. se estaba derramando sobre Eliseo. And when the horses and the chariots appeared, Y cuando aparecieron los caballos y las carrozas de fuego, they were in oneness. estaban plenamente en unicidad. And that oneness allowed him to see what the prophet was seeing. Y ojo, fue esa unicidad lo que le permitió ver cuando el profeta fue arrebatado. Amen. Amén. So we're entering here. The Father is here. The oneness of the Father is here. Así que el Padre está aquí, la unicidad del Padre está presente aquí en este lugar. And as we are activating the spiritual realm over you, Y conforme activamos la dimensión espiritual sobre tu vida, tune up with us. quiero que te sintonices a nosotros. Like Elisha, I want to see. Así como Eliseo, yo quiero verlo también. I Yo want quiero to ver lo see. mismo. Quiero verlo.
So as you move in this oneness, eyes are going to start to be open to see. Así que conforme tú te muevas en esta unicidad, van a haber ojos que serán abiertos para poder ver con The claridad. prophetic anointing that is being released here is going to be imparted into you. Y la unción profética siendo desatada aquí, la vas a recibir por impartición ahí. We don't have to lay hands on you and make the whole show. Y no hay que ni siquiera imponer manos sobre ti y hacer todo el show que ya conocen. The Spirit is here over you and over us. El Espíritu está sobre ti así como lo está sobre nosotros. And what is on us is going to come over Y you. lo que está sobre nosotros vendrá sobre ti también. Do you believe? ¿Cuánto lo creen? Do you believe? ¿Cuánto lo creen? Do you want it? ¿Cuánto lo quieren? Do you want it? ¿Cuánto lo anhelan? Do you want it? ¿Cuánto lo quieren? Do you want it? ¿Cuánto lo anhelan? Amen. Aleluya. There's a swirling wind whirl of angels swirling around us. Hay un torbellino de ángeles que giran alrededor nuestro. And I hear a sound that they're shouting. Escucho un sonido de clamor, And they're saying, what is impossible for man is possible for God. diciendo lo que es imposible con el hombre es posible para And Dios. they're all singing, what is impossible for man is possible for God. Y todos entonan lo que es imposible para el hombre es posible con Dios. What is impossible for man is possible for God. Lo que es imposible con el hombre es posible con Dios. Oh, the cherub of diamond just show up, El querubín de diamantes acaba de aparecer and he has a shining sword, y tiene una espada que resplandece. and this sword is cutting Y esta espada corta mountains of darkness montañas de oscuridad that are hindering things that you need to have a breakthrough. que delimitan las cosas para las cuales necesitas un rompimiento y avance milagroso. He cuts and he cuts and he cuts. Y este and ángel he cuts, corta y corta y corta. y corta. And he cuts. Oh, shirobaya. Oh, rabaya. Oh, horbaya baba. Tiandorabaya shu. Oh, rabaya. Y Zafiro también acaba de entrar And Sapphire has just stepped in as well. y está entrando con olas que son como olas del mar que vienen una tras otra tras otra. And it's stepping in with waves, waves similar to the waves of the sea, with one after another coming in. Y en la espuma blanca de las olas, cuando me acerco a ver, no And es it- espuma, And in the white foam of these waves, when I draw near to take a closer look, it's not foam, son hijos, but they're sons. son hijos, But they're sons. son generaciones de But hijos, they're generations of sons. generaciones de hijos. Generations of sons. Que han sido llamados desde el cielo, That have been called directly from heaven. de todos los rincones del planeta, From every corner of the globe. llamados por el verdadero evangelio de Jesucristo. Called by the true and genuine gospel of Jesus Christ. Y estas olas que llegan rompen todas las estructuras de la religión. And these waves that come in, these waves that come smashing, they break, they tear up, they destroy every structure of religion in its way. Oh, hija, sharamba, candaraka, yash.
mientras Anita estaba predicando contra la división rato atrás, while Sister Anna was preaching against division just moments ago, comencé a ver como un gran ser de roca que estaba como incrustado en el mapa de Estados Unidos hacia el norte. I could see this enormous rocky being encrusted deep into the map of the United Y States. estaba como en una posición de clamar, así de soportar dolor, clamando. There was this position that it was in of enduring pain, of crying out, Y él sufría a causa de la división. suffering enormous pain due to the division that now exists. Y había una voz que decía, que sonaba en Estados Unidos y decía: piensen lo que yo pienso, digan lo que yo digo, And hagan lo que yo hago. I could hear this voice resounding throughout the United States from coast to coast. Think what I think, hear what I hear, and say what I Y say. tenía que ver con esa iglesia y esa forma de funcionar que busca imponer su propio pensamiento, su propia doctrina a los demás. And it had to do with that church that strives and seeks to impose their own way of thinking and their own dogmas, paradigms, and doctrines over everyone else. Y este ser de piedra estaba sufriendo a causa de esa oscuridad. And this figure, this person of stone, was suffering Pero en because of all the darkness. Pero en medio de que la palabra estaba saliendo, él empezó a ponerse de pie. But in the midst of the word being released, he started to stand up on his feet. Y esa oscuridad se empezó a disipar y empezó a verse rojo como el carbunclo. And that darkness started to fade away, and then this reddish tone started to manifest like twilight, Y empezó a caminar hacia aquí a la reunión. like a ruby, and it started to manifest. Y empezó a caminar hacia la reunión, hacia aquí, este lugar. And it started making its way over here, towards this meeting, towards this gathering in our midst. Y él tenía como su rostro desfigurado, pero tenía que ver con el sufrimiento de Cristo en la cruz. And his face was disfigured, but it was obviously connected to the suffering that Christ endured on that wretched cross. Y tiene escrito unas palabras en su pecho que dicen: gozaos con los que se gozan y llorad con los que lloran. And he has these words etched on his chest that says, rejoice with those who rejoice and suffer with those who suffer. Y cuando Ana empezó a hablar acerca de este movimiento de ángeles, And when Anna started sharing about this angelic movement, y la voz que decía: no hay nada imposible, and the voice that kept on saying nothing is impossible, él comenzó a preguntar si acaso él podría ser sanado. he started inquiring if there was a possibility of him being made whole. Y luego cuando Zafiro apareció, él empezó a pedir a Zafiro si podía ayudarle. And then when Sapphire appeared on the scene, he started inquiring and asking of Sapphire if there was something that could be done for him. Con estas aguas de hermandad a ser sanado. And with these waters of brotherhood, they will make you whole. These waters Y estas aguas are the rivers of Christ. They are the waters of Christ. son los ríos de Cristo, son las aguas de Cristo. It is Christ, the resurrected one, Cristo de hecho resucitado, who brought the oneness, que trajo esa unicidad, because we are one porque por cuanto somos uno solo and we are moving in the waters of Christ. y nos movemos en las aguas de Cristo. It is His waters, Dije que son sus aguas, the living Christ, del Cristo vivo, the resurrected Christ, del Cristo resucitado, who has brought you into wholeness, oneness in Him. que te ha traído a la sanidad, integridad y unicidad completa en Él. And it is through the resurrection power of the living Christ Y es a través del poder resucitador del Cristo vivo that we are one. que somos uno. It is Christ. Es The Cristo. waters of Christ are flowing Las aguas de Cristo fluyen over each one of us sobre cada uno de nosotros. because He is one. Porque He Él is es One. uno. He brought us back to
the Father in oneness and Y Él nos ha wholeness. retornado al Padre en esa unicidad completa. Cuando aún Anita hablaba, Even as Estaba- Anita was sharing, hablándonos de la unidad, speaking to us on oneness, podía ver cómo en este lugar vino un inmenso manto rojo resplandeciente. I could see this enormous red and shining mantle fall upon us in this room. Y era como si se movía, como si fuera agua, pero era un manto. And it moved as if it were water, but it was a mantle. Y vi cómo este lugar no tenía techo. And I could see that there was no longer a roof over this area. Y en la medida que este manto se movía, And to the degree that this mantle would move about us, como si fuera agua, as if it were water, era uno tras otro por multitudes que entraban. it was one after another, throngs of multitudes that would come to this place. Entraban a ese manto y era como si los arropaba. And they would step into this mantle, and the mantle would clothe them. Y oía la voz del Padre que decía, mi amor no puede ser negado en mis hijos. And I could hear the Father's voice tenderly say, my love cannot be denied to my own. Yo estoy viendo And I was seeing la conexión entre las piedras y las estrellas, the connection or the link between the stones and the stars, como la identidad tanto de los hijos como de las naciones how the identity of the children as well as the nations está constituida por ambas naturalezas. is conformed by both natures. Y veía que como por muchos años la iglesia que escucha al Señor I could see for how so many years now the church that hears the Lord ha estado luchando y recuperando esta parte de la identidad has been struggling to recover this part of our identity que está vinculada a las estrellas, a that's las- linked to the que stars, está vinculada a las lumbreras, that's linked to the luminaries. pero veía que las naciones entraban en la resurrección completa cuando se recuperaban las lumbreras, pero también en los cimientos. I could see how these nations were restored entirely when they stepped into not only the luminaries but also the foundations. Y veía un ángel que venía con aceite And I could see an angel that would come with oil, y derramaba aceite sobre las piedras que habían sido esclavizadas. pouring oil over the stones that had been enslaved. Y ese aceite venía a sanar And that oil would come to heal, y hacía que estos minerales comenzaran a resplandecer. causing these minerals to shine once again. Y la tierra se volvía un espejo del cielo. And the earth would become a mirror of heaven. Y los cimientos comenzaban a resplandecer como constelaciones. And the foundations would start to shine like Y el constellations. Señor me decía que habían solo dos tipos de hombres, And the Lord told me that there was only two types of men, los libres y los esclavos. those that are free and those that are slaves. Que el esclavo, por más que parezca un señor, And the slave, no matter how much they might seem to be a lord, siempre va a ser un esclavo. they will always be a slave. Y su evidencia es que esclaviza a otros. And the evidence and proof of it is that they always enslave others. Pero veía que cuando el Padre se manifestaba But I could see clearly that when the Father manifested, y este aceite caía sobre una roca and this oil would drip upon a stone, y este aceite caía sobre la piedra que contiene el nombre de las personas, and this oil would fall upon the stone that contained the names of every individual. esta piedra comenzaba a resplandecer y la esclavitud podía ser rota. This stone would start to gleam and shine, breaking every spirit of bondage in its path.
Y creo que es muy importante que los que estamos acá And I believe that it's pivotal for those who are gathered here today podamos ver ese mineral, esa piedra que el Señor puso dentro tuyo. that we could see that mineral, that stone that God has placed within you this day. Y contempla esa esclavitud rompiéndose. And behold that bondage breaking and shattering. Contempla el aceite sanando Behold the oil bringing wholeness, el diseño eterno. healing that everlasting design. Cuando Anita estaba orando de su experiencia que tuvo con la cruz, When Sister Anita was sharing on the experience that she had had with the cross y del dolor de las llagas, de la separación de los hermanos, de los hijos, and the pain of those stripes, of those wounds due to the separation of the brethren, yo pude ver muchas estrellas brillar I could see many stars gleaming in the sky. que están nuestro ser celestial como las estrellas están esperando que nos unamos para vivir en esa unidad. Our heavenly being, just like the stars, are simply awaiting for us to willingly choose to live in that oneness. I'm seeing the Spirit of the Father, Puedo ver el Espíritu del Padre. and it's like a heartbeat, but it's white and it's light beating. Like, Y es un palpitar, pero es leve, es suave, así como estaba haciendo. no, but it's the luz. Y es de luz. Is of light. And I see, I've been seeing for a while, a huge round stone. Llevo ya tiempo viendo una gran piedra redonda. And as the Father is just beating His oneness into this place, Y conforme el Padre palpita su unicidad en este lugar, this round rocks start to be removed. esta roca y piedra redonda empieza a ser removida. And behind the rock, Y detrás de ella I can see thousands of children puedo ver a miles de hijos, that were separated from their parents. incluso separados de sus padres. And as the stone is removed, Y conforme la piedra es removida, the oneness of God is like an attractive force that pull the children back to the fathers. la unicidad del Padre se vuelve una fuerza llamativa y atractiva que causa que regresen los hijos de vuelta a los padres. And many of you have been suffering because your children have been away from you and from the Lord. Y muchos de ustedes han estado sufriendo dado que sus hijos se hayan apartados de su persona o incluso del Señor. And the Lord has been with you, Y el Señor ha estado contigo, suffering with you, sufriendo contigo, hearing your prayers. escuchando tus oraciones. But as we are being pulled into the heart of the Father, Pero conforme somos jalados al corazón mismo del Padre, us as children of God, todos aquí como hijos de Dios, the children of you, your children, your own children, sus hijos, sus propios hijos biológicos, are being pulled back to you. te estoy diciendo que están siendo jalados de vuelta a ti. There's a pulling force. Hay una fuerza que There's a jala. pulling Hay force. una fuerza que llama. There's a pulling Hay una force. fuerza que jala. There's a pulling Dije force que hay una fuerza que jala. of that child that has been separated from you. De ese hijo que ha estado separado de ti. And the Lord is pulling him back to Y you. el Señor te lo jala de vuelta a ti. Pulling her back to Te you. la jala de vuelta a ti. The spirit of unity. El espíritu de la unidad. The spirit of unity. Dije que el espíritu de la unidad. The spirit of El unity espíritu de la unidad. is joining the children back to the parents. Une a los hijos de vuelta con los Is padres. joining the children back to the parents. Está uniendo a los hijos de vuelta con los padres. I cried again, for heaven is crying again. Y yo lo declaro y clamo de nuevo, así como el cielo lo declara y lo clama. The children are coming back to you. Los hijos regresan de vuelta a ti. Your children
así como te llevo, as you are coming to me, conforme vienes a mí, I'm bringing your children back to you. yo te traeré tus hijos de vuelta a ti. For the spirit of unity. Por el espíritu de For la the unidad. spirit of unity. Por el espíritu de la For the unidad. spirit of unity. Dije por el espíritu de la The unidad. spirit of unity El espíritu de la unidad cannot be broken or overcome, no podrá ser derrotado ni vencido, nor by separation, ni por la separación, nor by theologies, ni con teologías, not by the system of the world. ni por ningún sistema del mundo. The spirit of unity is upon you. El espíritu de la unidad está sobre ti. The spirit of unity is upon you. Dije que el espíritu de la unidad está sobre ti. The spirit of unity El espíritu de la unidad is bringing back husband and wives together. está restaurando a maridos con mujer de vuelta. Is bringing back husbands and wives together Es- in oneness. Está regresando a maridos con sus esposas de vuelta en el espíritu de unicidad. Many of you were feeling Varios de ustedes sentían that even though you live together and have a good marriage, que a pesar de estar viviendo juntos y tienen un matrimonio bueno, you feel alone in certain things te sientes solo, sola en ciertas situaciones, or separated inside your own home. o separados incluso bajo el mismo techo. The spirit of unity Te digo que el espíritu de la unidad is the spirit of the oneness of God. es el espíritu de la unicidad de Dios. Is the spirit that is coming upon you Y es el espíritu que viene sobre ti to bring husbands and wives together, para restaurar a hombres como a maridos con mujeres de nuevo, to bring back families together, para restaurar familias de nuevo, children that are far away hijos distantes y separados are receiving están recibiendo the spirit of unity, ese espíritu de la and unidad they are feeling the pull, y sienten ese jalón and they feeling the pull. y sienten ese jalón, This is irresistible power. ese poder irresistible, Irresistible power. ese poder irresistible, It's irresistible power. ese poder irresistible. The spirit of unity El espíritu de la unidad cannot be separated no podrá ser separado by the system of the world, por ningún sistema del mundo, by the lies of this world, por las mentiras de este mundo, by the corruption of the world, por la corrupción del mundo, by the greed of the world. por la avaricia del mundo. Oh, Shirabakanda, because the spirit of unity is the oneness of God. Porque el espíritu de la unidad es la misma unicidad de And Dios. there are waves, Y hay olas, and there are waves, y hay olas, and there are waves, y hay olas, and there are waves y hay olas of unity. de unidad, Waves olas of de unity. unidad, Waves olas of the Spirit of del God, espíritu de Dios, bringing unity trayendo la unidad to the church, a la iglesia, to the families, a la familia, to the nations. a las naciones. Oh, Ribakarababa, glory, Gloria, glory. gloria, I said glory. Gloria. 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 I said Y glory. gloria. I said Y glory. gloria. I said Y glory. gloria. I said glory. Gloria. I said glory. Gloria. Oh, ba, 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 Corra, ba, base, ba, te ba, ba, debe ba, ba, decir que la ba. Oh, gloria. riba, shaka, ba, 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 ba. Oh, riba, shaka, ba, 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 ya, sa. Santo, santo, holy, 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 santo, holy, santo, holy, santo, holy. santo, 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 Whoa. santo. Whoa, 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 whoa. That is impossible. What is impossible to man? Lo que What es is imposible. impossible to man is possible to God. What is impossible for man is possible for God. What is impossible for man is possible for God. What is impossible for man is possible for God. Got it.
Todo lo separado se une. What has been separated come together. What has been separated come together. What has been separated come together. Oneness, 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 oneness. Unicidad, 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 unicidad. Oneness, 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 oneness. Impossible for man, it's possible for God, but it's impossible for man. It's possible for God, but it's impossible for man. It's possible for God, but it's impossible for man. Everybody together, but it's impossible for man. It's possible for God, but it's impossible for man. It's possible for God, but it's impossible for man. It's possible for God, but it's impossible for man. It's possible for God. Lo que es imposible para el hombre es posible para Dios. Lo que es imposible para el hombre es posible para Dios. Lo que es imposible para el hombre es posible para Dios. Lo que es imposible para el hombre es posible para Dios. Oneness, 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 oneness. Unidad, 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 unidad. Unity, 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 unidad. Un solo, es imposible para el hombre, es posible para Dios. It's impossible for man, it's possible for God. Es posible para Dios, es posible para Dios. But it's impossible for man. What is impossible for man? What is impossible for man is possible for God. Whoa, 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 whoa. Division is broken. Division is broken. Division is broken. Division is broken. Quebra toda separación. Quebra toda separación.
down. Walls are coming down. Walls are coming down. Walls are coming down. Y los muros de división se caen. Every wall of division is falling down. It's falling down. Vamos, únete a tus hermanos. Holy, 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 holy. Holy, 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 holy. Holy, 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 holy. Holy, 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 holy. Santo eres, Señor.
Rotsukai Narejetsu Hai Narotsenai Nareisebu Narai Nahu La Rotsevei Neraisetsu Narai Netsum Darai Neye La Rebu Seikabu La raison d'ici Neyo Nair Seine Hom Mayai Nerun Serei Heizetsu Feel the embrace Feel the embrace of your loving Father. Siente el amor de tu Padre amoroso. Siente el abrazo de tu Padre, atrayéndote hacia Él. Feel the embrace of the Father pulling you close to Him. Sheilaro la ratzenei Iraye I say do meiro Get close to me Close to me, my dear son. Get close to me. Get closer, closer to me. Says your Father. Ven más cerca. Ven más cerca, más cerca, más cerca de mí. Ven más cerca. Quiero abrazarte con mi amor. I want to embrace you with my love. I want to hug you with my love. Itzerai vero bahai netsu Ishei kabot narai netsu Oh nai latsei Nei kabot narai Nei kabot narai seno mayin nei si tu nari
Na-di-da-di-da-di-da. Na-di-da-di-da-di-da. Na-rando-sai. Na-di-da-di-da. Na-di-da-di-da. Do-rai netsu. I have glorified you with my spirit. I have glorified you with my spirit. I have glorified you with my spirit. Ay, nakobasay, narobanay, naraitseko, nayosay, naray, naro, osay, leyneko. Why don't you hug someone and Abraza a allow the alguien. flow of the love of the Father to flow through you among the brethren. Abraza a alguien y deja que el fluir del Espíritu del Señor fluya entre los hermanos. Let it flow, Déjalo fluir. let it flow, let him flow. Déjalo fluir. As the blood flows through the body, let my love flow, let my love flow, let my love flow, let my love flow, let my love flow. Déjalo fluir, Señor. Fluir, Give him the glory. Dale a Él toda la gloria. Give him the glory. Dale la gloria.